Бисмиллахир рахманир рахим. Ассаламу алейкум, құрметті бауырлар. Біздердің 5-ші сабағымыз сіздермен ары қарай жалғасады. Бүгінгі сабағымыз ха хи ху, фа фи фу, қо қи қу, ша ши шу әріптері. Тақтада жазылып тұрған ха әріпі негізі халқия деп айтады. Әріптердің ішінде хуруфул халқия ол тамаққа қатысты әріптер. Тамақты үшке бөлген кезде соның ең төменгі жағынан шығатын әріп бұл хә әріпі. Хә деген х деген кезде бізде х деген кезде жөтелген кезде шығатын деммен бірге шығатын бұл әріп хә, хи, ху. Сөздің басында былай жазылады, ортасында, сосын соңында жеке тұрған кезде ол бір домалақ жұмыртқа іспеттес жазылып тұрады. Хә, хи, ху. Тамақ қырылмайды, іштен келген дем бұл тамақтың ең төменгі жағынан шығатын әріп. Хәбі, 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 хәм, хәл, хуа, хия, хум, зух, зы, ух, зух, әхәм, әхәм, уа, хәбі, уа, хәбі, ла, хәбі, ла, хәбі, уа, хәм, уа, хәм, ләхум, ләхум, бихим, мин ху, мин хум, илей хи, илей хим, әм хил хум. Бұл хә әріпі болатын. Біздің бұл әріпіміз фә әріпі. Қазақтағы фотоаппарат дегендегі фә әріпі не келеді? Фә сөздің басы фи, фу. Фәм фән, кәф, фәләк, кәфән, нәфәр, фәу, ру, фәу, зу. Фәхму, фик, ру, зиф, ру, киф, лу, фул, фул, нәу, фәр. Нәу, фәл, фәхи, мә, еф, хә, му. إف ها إف هم إف تا تا نا يف تا تي نو إف إف تا كا رو يف تا كي رو بول әріптерді сіздер көбірек оқып дәптерге көшіріп жазсаңыздар болады және бұл әріптерді біз кітаптағы жазуын салып қоятын боламыз. Біздің бұл әріпіміз қо, қи, қу, қоф деп аталады. Бұл кәдімгі қазақ тіліндегі қазақ, қазан, қайрат дегендегі қо әріпі. Бұл араб тілінде зу қо, қо бұл таңдаймен жоғары жағындағы таңдаймен шығатын әріп. Зуқ, қин, қул, қум, қиф, қи, қалбу, قبلو فوق قلم قمر لاقب قم قم اقترب يقترب إن قلب ينقلب. Бұл әріпті де көшіріп жазып 20 рет оқып жақсылап дайындалып алыңыздар. Біздің келесі әріпіміз ол ш әріпі. Біздің бұл әріпіміз Ш әріпі. Ш әріпі қазақтың Ш әріпіне келеді. Шаш, шаңғы деген секілді. Ша, ши, шу. Бұл жіңішке әріпке жатады. Ол шының үстіндегі А болғанымен, бірақ жіңішке әріп болғандықтан ол Ә әріпімен оқылады. Ша, ши, шу. Рош, буш, ша, ары, шар, ша, ақы, шақ. Ш әмі шәм, ш әкі шәк. Б и ш, биш ру. Шир бу, шәх ру. Нәш ру.
Şuk ru. Şur bu. Meş roba. Meş riba. Meş riqa. Muş tahir. Muş tahir. Muş ta rok. Muşterak. İş ta ha ro. İş ta ha ro. Yeş ta hi ru. Yeş ta hi ru. İb ron şa ko. İb ron şa ko. Yab ron şi ku. Yab ron şi ku. Osman bizden bugünkü sabahımız ayaqtaldı. Bul әріптерді өздеріңіз толық жазып алып, бұл әріптерді көбірек оқып, келесі сабақтарға дайын болып отырыңыздар. Алла Тағала Құран кәрімде وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Бұл Құранды біз мүміндерге шифа және рахым ретінде түсіргенбіз дейді. Алла Тағала оқылған әрбір әріптерімізбен біздің жүректерімізді нұрландырсын, себебі бұл бізді Құранға алып баратын алғашқы сатылар. Алла Тағала баршаларыңызға разы болсын. Келесі сабақта жолыққанша. Ха. Хи. Ху. Ах. Хаба. Хам. Хал. هو هي هم زه أهم وهب لهب وهم لهم بهم منه منهم إليه إليهم أمهلهم ف في فو أف فم فن كف فلك كفن نفر فور فوز فهم فكر زثر كفل فلفل نوفر نوفل فهما يفهم افهم افتتن يفتتن افتكر يفتكر قي قو أقو زق قن قل قم قف قه قلب قبل فوق
قلم قمر لقب قمقم اقترب يقترب انقلب ينقلب كدر قدر فلك فلق فرق فرق ش شي شو اش رش بوش شر شق شم شك بشرو شربو شهرو نشرو شكرو شربو مشرب مشرب مشرق مشتهر مشترك اشتهر يشتهر ابرنشق يبرنشق